ti malo. Ajde, kako izgleda, evo, ajde. Četnik uvijek. Čekaj, gdje si ti sad? Neko ti ubio prijatelj. Neprijatelja smo vratili, Sjebali smo ih u počistili potisili smo ih. I sad kakvi sam u čemu bloga. Ti me jebeš. Ti me jebeš. Ja tebe. Može ja nazad po kamen. Možemo da se prebacimo preko kamen. Ajde da sad neko drugi. Dosta. Drage. Da jebote Bog. Te kapa. Evo ovdje sam izmjerio sada divljivo.